Wife of Ned Nwoko, you don see say that one don dey shift. You dey see am before say many many times wey dem go dey video, you go see that one for corner, you go see Regina Daniels for corner. You don see that woman don dey shift. Una no dey see am. I mean, na wey bloggers talk now, e go be like say una don start. That woman sef do cleaning up. Make I tell una now, go her Instagram page and make you go check am. Hello, my beautiful people. How you doing? Hope you are okay. Yes, happy new month. I'm back again with another video with the title, you know what you are about to watch. When I say with the title, you know what you are about to watch, I know say many people no go like wetin I wan talk. So you fit just kind of waka, you understand, right? If you are new here, don't forget to hit that red subscribe button and turn your bell notification for more videos. And you wey be like say you dey here, ngwanu, make we talk. Regina Daniels video don dey go on for social media. They talk say she dey drive under the influence of something based on the way she take dey do for the video, and na night she take dey drive. So people just assume say she don come from club. You know, normally if Regina dey drink for club, all those things dey always dey for social media. So people assume say she don dey come from club drunk and then she dey drive. But most people say bad belle people, e no get wetin Regina Daniels go put wey people no go talk. Come, wait. Regina Daniels, when you actually take know say Rita Daniels na im be the mother of Regina Daniels? Because to me, I feel say na Regina Daniels sef bring im mama come outside for social media. The time wey Regina Daniels dey act movie, Regina Daniels be small girl, she never dey use social media. So many people no quick at that time know say Regina Daniels na Rita Daniels na im born Regina. Many people no quick know. Even the time wey Regina Daniels dey even marry Ned Nwoko, na that time na few people dey know say Regina Daniels get blood sister and brothers. That na the way Rita Daniels take cover her matter reach. Even up till now, many of una no know whether that man wey show up say na him be Regina Daniels papa, whether na him be the father of the rest children. Nobody know. Whether the children get different papa, nobody know. Because of the way wey no be say nobody know. The thing no just dey for social media that much. I know say bloggers, we like to talk, is what we do, all right? But we no dey talk about the ones dem wey we no know. And there are so many, so many, many, many Nigerian actors and actresses wey we no even dey talk about, and the ones wey we no dey even dey talk bad about. Regina Daniels and Regina Daniels every single week. Why una no dey feel say Regina Daniels is to blame for some kind videos dem wey dey fly on top social media? Chinenye Nnebue, e senior Regina Daniels, but if dem wan even talk about Chinenye, no be say we just dey like to talk about something bad. Most bloggers dey talk about something. In fact, bloggers dey talk about things wey dey for social media. Na Regina Daniels na dey put herself for social media. That's why they dey talk about Regina Daniels. But e get one week, from one week, from Monday to Sunday, wey go just dey watch say Regina Daniels no come out. If celebrity no dey carry pikin wey dem dey put for social media, she dey turn one soup, or she dey eat one eba, or one of her friend dey come visit, or she dey drive one motor, or she dey for one club, or inside one week, Regina Daniels must come out. If Regina Daniels no dey post, people no go dey post or come dey post things wey dem go dey twist. Like this particular matter now wey dey for social media say she is drunk. That video, why they put am on social media? No be when people see that video na im they take know whether Regina Daniel, she is drunk or she is not drunk and she is driving. Shey that video now, una do am, una no put am for social media. In fact, Regina Daniel now, use that video take do frame, put for your sitting room or your bedroom, anywhere. One person wan come know wetin happen or how your eye take be, or you dey do like say you drunk for the video. Now, if Regina Daniels no dey post all this video for social media, say okay now, na her friends, she no know the time wey dem dey enter social media, she no dey see them, she no dey see the negative vibes dem wey all these videos dem dey carry, because it's like na some kind people, Regina advocate, mind your business, as if Regina Daniels tell you to come tell somebody to mind the business, or Regina Daniels tell you say na this bad belle person na dey talk about me. Eh? Una go dey reason am na, Regina Daniels dey see all these things. Okay, now for example, now you, somebody just carry phone now, snap you picture or do make video of you. You no wan make the video enter social media, and then you still see the video on social media, and then you call the person say, "I don't want, put this video down," and the video is still there. Tomorrow, you no dey shift the person one corner, or if the person dey come with the phone like this, you no dey shift because you know say na that kind person. Regina Daniels, e friends, e be like say dem dey worship Regina Daniels or dem dey flock around Regina Daniels. After all, the cash is there. So if Regina Daniels see one video now, say e friend don put am and she no like am, please take this video down. I believe say the video go go down. E get one live video wey Regina Daniel friends Cassie and Regina Daniel mama dey do live video wey Regina Daniel mama dey talk say e pray make e children marry men dem wey e be like say dem go take care of them. That e friend come dey talk say even all those chewing boys themselves, dem fit take care of us. Live video. That video no reach how many hours o. That video comot for social media. When I say comot for social media, the way dem for take pounce on that video or pounce on Mama Regina, because that time the matter still hot, but the matter comot for social media immediately. And I know say Regina no want am for social media. That's why the video no dey for social media. Regina no be the only star for Nigeria. Many, many star. Most people, late late na dem know say Genevieve born one pikin wey e be like say e don grow, even marry, get pikin again. Like, Genevieve be grandma. Many people no know many of all these actress. Na Regina dey post video, post video, post video, and then you post video, you put am on social media for thousands and thousands of people to dey see am. For wetin? To comment, to like am, to share am. The comment, no feel say na everybody go give you comment wey you go like. It's not possible because dem no wire all of us the same way. People wey e be like say dem dey talk, no be say dem no get their own for body. But the thing is that I believe say na im make God create lip, make e for cover our teeth. You understand? Make the lip cover our teeth. Now when you laugh, you open am, na dem take know whether your teeth shift o, your teeth bend o. Then somebody fit talk about your teeth wey e be like say e shift. Na because say your lip, you open am too much. You dey see am so. If Regina Daniels cover her matter, dem go dey talk about am, but you go dey see am say na few, few, few. No be this week, yeah, this celebrity dey for Regina house, e dey on social media. This week, Regina Daniels dey eat, e dey on social media. Next week, the next day, the different different things dey come from Regina Daniels, and e dey come so fast. She no dey keep anything. Na when she post, people dey post. Una need to dey realize am. No be say mind your business, mind. Regina Daniels actually no dey mind her business. If you want to mind your business, you cover your business so people no go see am. If your business dey outside, people must talk about am. No be say the people wey dey talk about am no get their own for body. But the thing is that you actually never hear that one at that time. This is the koko. This particular video now wey dey fly on air say Regina Daniel is drunk and then she come dey drive. I no see the reason why this video suppose even dey outside. But the video dey, and then you dey see the negative vibes wey the video dey carry. And the video is still there. Na human being na im post am, and people don dey share the video. You no go fit tell me say Regina Daniels no dey see am. She dey see am, the babe chill. But na you go come carry Panadol for another man or drink Panadol for another man headache and come dey tell gossip channel or people wey bloggers say mind your business. Una dey take Panadol for another man headache. You no know say actually gossip channel, newspaper, all those things, bloggers, they actually dey do wetin dem dey do. Like, that's what they do. Na you now so dey drink Panadol for actually another man headache. If not, Regina Daniels can just say, "This video, I no want am for social media, take it down." It is that simple. Videos dem wey you dey put about somebody, ends the person picture, ordinary picture, just dey inside the video. That person get 100% right to tell you say, "Take this video down." That is how it is. If una no know, na make I tell una. Thousands and thousands and thousands of video wey dey fly for social media. If Regina Daniels wake up one day and she no want one, when I say one, I mean she no want one of her video for social media, all the videos go go down. Una need to realize am, so you no go dey take Panadol for another man headache. And if Regina Daniel wake up say she no go post, or All the memories, all the things, all the memories wey she dey create with her friends, her families, her loved ones, she wan dey put am for somewhere else. Her phones, her laptop, for only her to dey see and dey remember those times. You go see say we go get little or nothing to talk about because nothing dey for social media. Na free videos and free topic wey dey fly for social media na im people dey talk about. That na because say dem want this video there. The Moroccan wife of Ned Nwoko, you don see say that one don dey shift. You dey see am before say many many times wey dem go dey video, you go see that one for corner, you go see Regina Daniels for corner. You don see that woman don dey shift. Una no dey see am? I mean, na wey bloggers talk now, e go be like say una don start. That woman sef do cleaning up. Make I tell una now, go her Instagram page and make you go check am. Pictures dem like this. I'll put am here. Pictures dem like this, you go see am for all those fan page, for all those fake fake page dem wey e be like say dey use Regina Daniels or celebrities dem dey create. Na there you go see pictures dem like that. The woman don wipe, that is, e be like say Regina Daniels bin no exist for her page. She don clean up Regina Daniels picture comot there. She unfollow Regina Daniels. E get one video wey she post recently wey e be like say she dey out with her friends. Normally, maybe Regina go dey one corner because she and Regina, they don dey do well. People say that they respect theirself, that they happy, it's okay. But at a time, you dey see am say Regina no dey dey any corner of that woman video or picture or nothing. That one, e just be like say that one just dey give her chance. Regina Daniels, I no say make she no enjoy, okay? I no say make she no post video. I dey talk say as she dey post, people dey post. This video wey dey fly now, so if she no post am, people no go say she talk, she drink. Dem no go look her eye say, okay, she dey sleep, dey drive, or she dey drink, dey drive, or she dey do one thing. If she no post, you go see as all these things go come down. But e dey go up because there is no week passing by, no one week wey don pass by without Regina. Not one. For the past how many months, like, steady and steady. Na when people get wetin dem go talk about, na im dem go talk. Even though say no be their business, dem sha get wetin dem go talk about, na im dem go talk. Drop your comment down below wetin you think about this particular video. I no know whether Regina Daniel drink or Regina Daniel no drink, but if she drink and she dey drive, even though say we dey talk about you, honestly speaking, me, or I no believe say one person dey pray bad about you, because as we dey like this, so you dey alive now, we fit talk about you. Okay, life is very precious. Drinking and driving or driving at night, e no dey good. Na wetin I go just talk. Drop your comment down below what you think. I'll see you in my next video. Na bye bye. Please me for here. You can take picture outside. Yeah, yeah, the light. Yeah. How are you? See you. Okay, go, go. This one is stressful me. Oh, God. Okay, so we get pictures. He looks so much like his father. I'm telling you. Papa. Let me take a picture. Aw.